Good morning. Hey, ekj docht aun daut eene Leet, waut wie sinjen deeden. Daut sajcht, Jesus haft ons frie jesat. Wan wie daut sinjen deeden, dan docht ekj en mien Hoat aun, waut meent Frieheit fa ons? Daut opposite, daut es de Unjascheet von Sklowen. Oba woo feelt sikj daut vondoag en ons Christenläwen? Woo feelt sikj daut soo väl, soo Menschen sent en Sklowen woaren, wan nich Christen sent? Weetst du, ekj well hia nich jäajen Kjoakjen irjentwaut räden, oba ekj hab soo aun jedocht, wuarom, wan wie en de Kjoakj sent, dan feelen wie ons eejentlich soo, wie sent wie bedrekjt. Hia es nich mea Frieheit bennen. Nu sent wie nich mea doa, wua daut opp es. Jesus sajcht, hee es jekomen toom frie saten. Weetst du, frie saten, dan meent daut, dan hab wie Frieheit toom Dinja doonen. Oba de mieeschte Tiet feelt sikj daut soo, wan wie wua nenkomen, doa es Frieheit toom nich doonen. Doa steit Frieheit toom doonen. Oba mie haft vondoag von to räden, waut wie daut woaren kloa haben un Moot haben, seenen waut Gott waut fa ons haft. Nich waut hee nich haft. Weetst du, soo väl wie räden von Dinja waut wie nich sellen doonen, nu steit wie von Dinja räden waut wie sellen doonen. Un wan wie von Dinja räden waut wie sellen doonen, dan woat dit Welt veendat woaren. Oba wan wie Dinja bloos räden waut wie nich sellen doonen, dan kaun et nich veendat woaren, wiels dan woa wie nich weeten, wua de näakjste Stap to nämen. Amen? Wua mie haft vondoag von to räden, dit hab ekj nich jewist, waut ekj aul bekjieet wia un stoot aul een Christenläwen läwen deed, waut ekj nich jewist, waut dit jäwen deed. Daut wia, weetst du, dit woa ekj een bät nich sajen, oba ekj well dit Dinkj vondoag nich sajen, toom ons Läwen schwoa moaken. Ekj well sajen vondoag, waut jieda eena von ons waut Moot haft, waut de Gott siene Krauft woat sennen. Waut ekj saj, daut de Bibel von rät, daut es von Fausten. Weetst du, ekj haud daut Buak noch nich jehieet. Un ekj hab eent haustich, ekj hia bekjieet, un dan räd soon Mensch von mie von aun, hee deed fausten. Un fruach, waut es daut, waut en de Welt es daut? Un dan deed ekj mie nostudieren un kjikj ekj no, waut meent fausten? Fausten meent ons selfst oppjäwen un Gott loten schaufen derch ons. Un waut doa well ekj vondoag von räden. Weetst du, mie haft et de latste Tiet uk scheen jegonen, vondoag es mien 21. Dach von Fausten. Soo, daut sent de meiste Doag, waut soo es, kjeen Paar. Wuhu! No, ekj well nich sajen, daut sajcht ons doch, wan wie woaren fausten fa ons selfst, dan woa wie fa ons selfst kjrieen. Oba wan wie woaren fausten, daut Gott woat en ons Läwen schaufen, dan woa wie veendat woaren. Nu docht ekj dan, waut meent fausten? Fausten meent, wie doonen von ons selfst wajchkrupen un loten Gott derch ons schaufen. Ekj hab aul soo väl Mana Gottes mie bejäajent, wua ekj sach, daut Gott haft väl Wunda derch dee jedonen un haft väle Dinja jedonen. Dan froag ekj mie, waut see jedonen haben. De gaunz ieeschte, wua dee von räden, daut es Fausten un Bäden. Weetst du, väle von ons, besonda dee, waut nich aun supernatural jleewen, dee sajen, nu proowst du diene Seelichkjeit to vedeenen met Fausten. Daut haft nuscht met de Seelichkjeit to doonen. Daut haft to seenen, waut Gott woat derch mie brucken. Un wan Gott mie woat kjennen brucken, dan mott hee somewhat von mien Fleesch to Sied rieten, soo daut sien Nomen woat veharlicht woaren, nich mien Nomen. Un wan sien Nomen woat veharlicht woaren, dan woa ekj to Sied krupen. Un daut eensje, waut ekj seenen kaun, waut sea väl schauft, dan woa ekj to Sied krupen, daut es, wan ekj fausten doo. Because daut sajcht, ekj weet daut, like, Efeesa, doa sajcht daut, kjeen Buak es kjeen Gott bekomen. Weetst du, ekj fruach mie jistren, ekj kjikj daut doa un saj, wuarom wudd mien Buak mie Gott bekomen? Wiels aules, waut du jleefst, waut du motst haben, daut nemst du ver daut, waut Gott es. Jo. Ieescht, dan kjikj ekj nu, kjikj ekj nu. Yes. Waut ekj jleew, waut ekj mott haben, daut es Jesus. Nu mott ekj von soone Dinja aufsajen. Un dit doo wie nich, om ons kwälen un doonen. Weetst du, mie jeit daut scheen fausten. Daut es veleicht mie, ekj saj nich soo stell. Oba wan ekj doa ieescht nu kjikj, doa, ekj see de Frucht, waut doa hia kjemt. Nich waut ekj nu doa stell. Weetst du, et es eena haud mie om Jelt jefroacht. Kjinja, woa jie nich gaunz soo lud sennen? Please. De eena haud een kjlienet Jeltje mie jefroacht. Waut west du sennen? Dan säd ekj, ekj well een return missionary sennen. Weetst du, dit es waut wie foaken brucken. Wan de Menschen ons froagen, waut wurscht du wellen sennen? Un wan see mie froagen, dan wudd ekj sajen, ekj well dee Mensch sennen, waut nu 40 Joa jefaust haft. Because ekj weet, daut Gott woat Wunda doonen derch dee Mensch. Oba wie wellen je ons nich oppjäwen, daut stemt je. Dan sell wie Gott waut doonen. Weetst du, waut ekj saj, jo, jo, wie wellen de Dinja sell wie Gott waut doonen, oba wie wellen ons nich loten oppjäwen. Soo, vondoag well ekj Moot jäwen, jieda eena waut hia bennen es, waut jie woaren oppjäwen von Gott. Un daut es waut Goodet fa junt, daut es waut Goodet fa mie. Wuarom? Wiels dan kaun Gott schaufen. Un wäa hia bennen well daut nich seenen, waut Gott woat derch am Wunda doonen. Een Mensch sajcht emma: "Oh, du best bloos aum Wunda to doonen, du best bloos aum Wunda to doonen." Jieda eena opp dise Welt well seenen, waut Gott woat Wunda doonen. Jieda eena, dee hia en dise Sonn läft, dee well daut seenen, waut Gott woat Wunda doonen. Oba some, dee sent too stolt om daut to sajen. Ekj hab von kjlien aun, hab ekj wult seenen, waut Gott woat Wunda doonen. Un ekj well vondoag noch seenen, oba mien Gloowen henjt nich aun daut Wunda. Oba wiels ekj Gloowen hab, waut de Wunda passieet. Jistren säd eena to mie, säd hee bloos, säd hee: "Du jleefst sest nuscht aus bloos aun Wunda un aun Wunda un aun Wunda." Dan säd ekj: "Ekj sie nich jerat, wiels ekj Wunda seenen doo. Oba wiels ekj jerat sie, woa ekj Wunda seenen." Oba ekj nich seenen doo, dan kaun Gott nich derch mie schaufen. Daut es 100 Prozent bloos soo daut. Wie motten ut disen Stoot rutstonen un sajen, wie woaren ons brucken loten von Gott. Un wan wie ons woaren brucken loten von Gott, ekj jäw 100 Prozent Chance, daut Gott woat derch mie Wunda doonen. Nich 90, 100 Prozent, because daut es Gott sien Wellen. Daut well Gott doonen. Wan Gott Jesus opp dise Ieed schekjen deed, de gaunz ieeschte waut hee deed, wan hee aunfunk to schaufen, daut wia Wunda doonen. Wuarom? Wiels hee sach, daut dit wia Gott, dee jeft waut om rom aun ons. Wan onse Kjarpa schliet, dan Gott jeft waut om rom. Gott well haben, wie sellen jesunt sennen, wie sellen verwoats gonen, wie sellen am lowen, wie sellen am priesen. Soo, oba daut es een Dinkj. Un ekj froag mie, fa waut kjenn wie fausten? Fa ons Läwen. Ekj denkj, met nu checken, weetst du, doa sent veschiedne Dinja, wua wie kjennen fa fausten. Daut eensje es, ekj sach en Esra, doa soo wia daut, dee wullen en een aundret Launt reisen, un dee hauden Angst, doa tweschen, wua somewhere, wua de Jäajna jäajen an gonen. Daut es Oolet Tastament. Waut deeden see dan? Dan fausten see un bäden see. Sajcht et, see deeden sikj deemootjen ver Gott un fausten un bäden, un Gott haud äa opp de Reis beschitzt. Wan see stuarwen, dan passieed daut. Dan docht ekj doaraun, ekj doa väl lang nich soo aun mie von denkjen, wan ekj somewhere opp de Reis hia irjentwua, wäa aula jäajen mie es. Soo, wie woaren ons deemootjen ver Gott, un Gott woat opp onse Sied sennen. Wan Gott opp onse Sied es, dan kaun kjeena jäajen ons sennen. Soo, daut es eent, waut ekj saj. Menschen deeden fausten un bäden, fa waut see wudden jlekjlich reisen un see wudden deemootich sennen ver Gott. Daut tweede, waut ekj sach, waut fausten deeden, daut wia, dee deeden, wua see Sind jedonen hauden, dan deeden see fausten un bäden, daut Gott äare Sinden wudd vejäwen. Waut meent daut? See deeden äa selfst oppjäwen, un see, bie mie hab ekj sest nuscht aus fa ons jeläft. Een Biespel, Ninive. Daut wia een Launt, waut sea, sea bees läwen deed. Un denkj jie doaraun, derch fausten un bäden. Weetst du, dit es een schwoaret Dinkj. Oba ekj hab daut gaunz nau jeseenen, waut doa passieet. Derch fausten un bäden, daut wia Gott sien Sennen endren. Doa haud ekj nich jewist, waut soo jeit. Gott säd: "Ninive, jie woaren en 40 Doag unjagonen. Wiels jie haben jesindicht. Jie woaren en 40 Doag unjagonen," säd Gott. Woo säd hee daut? Säd daut de Jona, säd daut. Woo säd hee daut, dee woaren en 40 Doag unjagonen? Waut deeden see? De gaunze Väaschta, de Kjennichs un aules säd: "Wie woaren Sakkjleeda auntrakjen. Wie aules." Dit, ekj läs et fa dän Sport. Ekj daut feelt mie sikj Sakkjleeda auntrakjen. Aula musten sikj Sakkjleeda auntrakjen. Dee kunnen aula nich äten. Nich Kjinja, nich Volkj, nich Elren, nuscht. Kjeena kunn äten. Wiels see säden, wie wellen seenen, Gott woat Jnod haben äwa ons, wan wie dit woaren doonen. Waut doa, wan daut schon, dan säd Gott, es dit. Ekj hab daut nich jeläsen. Un see säd mie, oh. Halleluja. Yes. Daut es daut. Woo väl best du jefeelt? Woo es Jona? Daut mott schon haulf sennen. Jona, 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 woo best du? Ah, hia es hee. Hia woat jesajcht, wan ekj jebät haud, Un dee deed daut leet, waut see jedonen hauden. Chapter what? Chapter? Wacht, een kjlien bät. Ah, hia. Menschen un Vee sellen aule Sachen äwatrakjen un drinjen Gott om Jnod bäden, un jieda saul daut Onjerajchte opphieren un de Jewault meiden. Waut kjenn wie dan sest noch doonen? Veleicht lat Gott no von sienen Oaja un jeft ons Jnod, daut wie nich omkomen woaren. Un aus Gott sach, daut de Menschen äare beese Wäaj oppjeewen, wia am daut leet. Gott wia daut leet, waut hee, kjikj mol, daut sajcht, un wia am daut leet, waut hee jedräwen haud. Un hee veschoond an. Wan wie een schlajchtet Läwen jeläft haben, dan sajcht Gott, hee kaun nich met ons toop läwen. Daut es bloos derch Jnod, waut wie met am toop läwen, bloos derch Jesus, bloos derch daut Bloot, waut hee vegoten haft. Oba wan wie omdreien doonen, dan sajcht hee, ekj woa mie omdreien. Un daut Fausten un Bäden es een sea grootet Zeichen, waut wie kjennen doonen, waut ons leet deit. Un waut ekj aundasch saj, waut mie sea interessaunt wia, wan dee Fausten un Bäden deed, waut de Kjennich säd, hee säd, wie woaren omdreien von dise Dinja. Waut ekj aundasch saj, waut ons sea, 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 sea moakt aun denkjen, wan wie von Sind wajchgonen doonen, dan meent daut soo väl, wie gonen doa wajch. Ekj sie daut wajchgonen. Oba wie motten met aun denkjen, wan wie von Sind wajchgonen doonen, dan meent daut nich, wie doa wajchbacken. Wan wie wajchbacken doonen, dan kjikj wie doa no de Sind. Saj ekj, jo, wie kjikjen soo stoakj. Du hast Sind, dan saj wie, wie wellen nich Sind, wie wellen nich Sind, wie wellen nich Sind. Met wie backen, dan gonen wie wada verwoats un gonen wie han. Un wan wie von Sind wajchgonen, dan dreien wie ons om, dan haben wie eene aundre Rechtunk un dan gonen wie doa han. Weetst du, ekj hab sea en Pornografie jeläft en mien Läwen. Ekj schäm mie nich to sajen, oba ekj hab daut jedonen. Oba ekj well sajen, waut ekj deed dan. Wan ekj doa ieescht mol loos von kjeem, ekj säd, äwa Dach, ooda soo met die, ekj säd, ekj well nich, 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 ekj well. Ekj weet nich waut. Because ekj kaun mien Fokus aun doa, wua ekj nich han well. Wie haben ons Fokus nich doa han, wua wie nich han wellen. Wie haben ons Fokus doa han, wua wie han wellen. Soo, ekj drei mie von daut wajch un kjikj Jesus, dan darf ekj doch nich mea schwoa haben met dee Dinja. Wan du met een Dinkj sea strugglen deist en dien Läwen, dan meent daut soo väl, du kjikjst no dee Dinja. Mie wia daut interessaunt, waut ekj von Todd White hia deed. Todd White säd, hee wia nu, ekj weet nich, waut wia, 15 Joa, waut hee em Gloowen wia, un säd, von dän Dach, waut ekj em Gloowen sie, hab ekj kjeenmol mea no aundre Frues jekjikjt. Daut was. Säd hee, weetst du wuarom? Wiels ekj drei mie nu wajch von doa, ekj drei mie no Jesus. Daut es soo sea wichtich, waut wie daut doonen. Un daut Fausten un Bäden es een sea goodet Dinkj, wua wie kjennen onse Uagen wajchdreien von dise Welt un kjennen Jesus kjikjen. Ekj denkj, Todd, dee wia, hee haud de latste 11 Joa haft hee aule aundre Dach jefaust. Sien gaunzet Läwen. Dan opp eemol seenen wie daut, du hast Krauft doahinja, wan du prädjen deist. Dan opp eemol seenen wie daut, Gott deit Wunda derch die, dan froag wie, wuarom, dan sajcht hee, oh, daut wia nich. Jie vestonen, wuarom ekj dit vondoag saj? Ekj well han, Gott saul derch mie waut doonen. Un een grootet Dinkj, waut hee derch ons woat kjennen schaufen, daut es, wan wie woaren ons oppjäwen fa ons selfst, un woaren fa am läwen. Un waut hee daut doonen, hee woat daut doonen. Un waut hee, wie haben uk soo, soo, sajcht hee, waut hee, opp Enjlisch es et een bät aundasch, opp Enjlisch nant woat et fasten. Un dan sajcht hee, fa mie es daut nich fasten. Fa mie es daut very slow, de Deel. Weetst du, wan hia es daut bosich, weetst du, faust daut bosich, oba daut jeit sea, sea, oba du kaust seenen, de Henj. Soo, ekj well hia noch een Wort spräakjen. Wan jie doonen faust, oba daut fa Gott, oba siet op fa dit. Un kjikj, waut Gott woat doonen. Un Gott woat Wunda derch ons doonen. Weetst du, du hast en Matäus 6, doa sajcht et, wan wie fausten, dan sell wie onse Worscht kjamen, sell wie onse Henj wauschen, wie sellen aule Menschen oppblosen un gonen sajen. Daut es sea wichtich. Oba woo daut doa jeschräwen es, meent nich, wie sellen emma stell sennen von dit. Krakjt soo aus wan hee rät von bäden, wie sellen en de Closet nengonen un sellen doa bäden. Dan sajen Menschen, wie sellen nich von bäden räden. Wie sellen von bäden räden, oba wie sellen oppaussen, woo wie daut doonen. Krakjt soo aus von fausten. Wie sellen fausten, oba wie sellen oppaussen, waut daut nich woat fa ons sennen. Ekj go nich een Dach äwa rom un saj de Menschen, ekj jleich daut, wan daut kjeen Mensch erwoaren deit, wan ekj fausten doo. Bie de Oabeit saj ekj, jo, wan ekj fa een poa Doag fausten, daut es kjeen Oabeida, oba wäa woat daut aun? Ekj proow daut soo lang aus ekj kaun. Ekj well von de Dinja nich haben, daut sellen aule Menschen erwoaren. Oba weetst du waut, wan wie erwoaren, whatever. Lot daut erwoaren. Ekj doo daut nich fa de Menschen, ekj doo daut fa Gott un Gott woat mie brucken fa de Menschen, daut dee woaren een Dach Jesus seenen. Un ekj hab mien Vetruen opp daut to sajen, daut woat passieren, daut woat passieren. Dusende Menschen woaren daut Evangelium hieren, daut woaren Dietsche sennen. Jlikj nich waut du sajchst. Dietsche? Daut es nich schwoa, oba aul dee waut doa horchen kjennen, wan du Dietscha best, wan du best Hoara best, du woascht nich woaren. Wie fausten fa die. Soo, jo, dit woat passieren. Un Gott haft jesajcht. Waut jo, eene Städ, ekj kaun dit aul väl bäta. Oba dit hia en Matäus. Wua Jesus aum Boajch opp wia, de Nacht äwa haud hee jebät. De Jinja, dee stonden unjen un brelden un weeten, Jesus, dee wullen nich utdriewen, dee kjennen daut nich. Dan weetst du, Jesus rauf, sajcht, waut deed hee? Dee proowen met junt, weetst, Jesus to drieren, oba daut jeit nich, daut es woarschienlich soo fausten to sennen. Hab jie aul soo jeläst? Ekj weet noch nie, eent kjeem, weetst, Jesus to drieren, daut dieet fa een poa Stunden. Dee Junge, dee Junge, dee Junge, dee well nich gonen. Daut es de Faustband, weetst du, soo. Nu Jesus siene Wieed noch. Licht daut nich aun dän beesen Jeist, oba daut licht aun de Jinja, waut doa nich jleewen haben. Dan sajcht hee een poa Wieed, un de beese Jeist woat flieejen. Dan sajcht Jesus, es dit. Wan jie bloos jleewen haben, dan woat et passieren. Oba dan sajcht hee, dee Gloowen, waut jie woaren kjrieen, daut es een Fausten bäden. Sajcht Jesus, du, wan jie enne Bibel sajcht, daut woat een Fausten bäden komen, waut jie disen Gloowen woaren haben. Soo, waut jie, soo väl, woo wie jlikjen, de Jinja wudden daut soo sea jlikjen haben, wan dit hia passieren wudd. Oba see kunnen daut nich, wiels Jesus kjeem rauf un säd, dit es waut jie sellen doonen, jie sellen met dän Voda toop sennen, oba jie sent hia auleen mau Menschen. Daut es eena siene latste Städ, säd hee. Wie doonen zemorjes 5 Minuten bäden, un wie doonen 2 Stunden aun dän beesen Jeist schaufen, waut doa buten es. Jo, dan haben wie dree Mol. Wie doonen zemorjes 2 Stunden met Gott Jemeenschoft haben, dan woa wie 5 Minuten bäden, dan woat hee veloaren. Weetst du, wie wellen nich met Gott Jemeenschoft haben, wie wellen nich ons selfst oppjäwen, oba wie wudden hia sennen, daut saul doa gaunz passieren. Wuarom es daut aundasch? Wie wellen met Gott Jemeenschoft haben, dan woaren dee Dinja uk passieren, wiels daut es Gott sien Wellen. Gott well haben, wie sellen frie sennen. Gott well haben, wie sellen Unjascheet jemoakt woaren. Un wan ekj dan denkj, daut ekj emma wia, dan hia Menschen, dee sajen, daut es dit, sajen see, well, daut wia Jesus. Weetst du, dan passieren Dinja, un daut es, jo, daut wia Jesus, un daut wieren dee Jinja, un daut wia dise. Weetst du waut, daut es eene Rajchtfoadjunk, waut wie ons stalen. Jesus sajcht, es dit en Johanes 14, sajcht hee, dee Dinja, waut ekj doo, dee woa jie doonen, mau noch jrata. Mie sure feelt sikj daut doa nich noch jratre Dinja sent passieet, wan ons nich haft. Told you. Un daut woat passieren. Wie jleewen. Oba waut brukt daut, wie woaren mea von ons selfst oppjäwen? Un wan wie daut woaren jleewen, un wie woaren daut doonen. Weetst du, waut mie sea wichtich wia? Emma wada sajen de Menschen, soo jeft et nich, soo jeft et nich. Oba wie woaren jefelt woaren met dän Heiljen Jeist. Weetst du, soo väl Menschen, dee rannen sikj rom un rannen sikj rom, oba dee jleewen daut nich, oba wie woaren jefelt woaren met dän Heiljen Jeist. Un ekj docht een bät äwa nu, un ekj bäd äwa, dan kjikj ekj, dan sach ekj daut, wan wie kjikjen no Aposteljeschicht, wan Jesus nom Himmel foaren deed, dan haud hee dän Heiljen Jeist aul äwa an jepust. See hauden aula aunjenomen, waut Jesus äare Sinden betolt haud. See hauden rein aula aunjenomen. Oba dan sajcht Jesus, jie sellen no Jerusalem gonen, dan sell jie doa bliewen, bat doa woat eene Krauft äwa junt komen. Bat jie woaren Krauft haben, dise Dinja to doonen. Weetst du, dan bleewen dee doa fa 40 Doag. Dan kjeem de Heilje Jeist äwa dee. Soo schwind aus de Heilje Jeist äwa dee kjeem, dan passieeden Dinja. Weetst du, waut ekj met dit saj, daut soo väl, wie sent noch nich met dän Voda toop jewast, dan woa wie gonen schaufen. Un ekj jleew, soo väl, daut es nich soo wichtich. Wan wie ieescht seenen, gaunz ons hanjäwen fa Gott un seenen, waut hee von ons well haben, dan woa wie gonen schaufen. Ekj denkj aun Jesus. Jesus, wan hee sikj deepen leet, dan kjeem de Heilje Jeist äwa am. Wuarom jinkj hee nich fuaz dän näakjsten Dach un jinkj schaufen doa? Wiels hee jinkj ieescht mol fausten un bäden, sikj reed moaken. Un ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, waut wie doa aun denkjen doonen. Fausten un bäden, dise Dinja, daut es om ons reed moaken en dän Kjrich, waut wie woaren nengonen. Ekj docht, Maun, dit es nu toop, waut stekj. Un dan räd wie von, wie sent aula soo negativ. Wie sent aula soo, weetst du, wan wie fausten, dan felt sikj eena soo, daut fält aula äwa Kopp to dreien, daut halpt aula nuscht aun. Ekj saj nich, mie jinkj daut scheen fausten nich aun. Eensjemol felt sikj daut halpt aula nuscht aun. Oba waut ekj hia seenen doo, wan wie fausten doonen, dan kjemt daut rut, waut Gott ons reed moaken deit. Un wan wie negativ en soont sent, dan moakt Gott ons reed, waut wie woaren een Dach soo jäwen, wua dan woa wie nich mea negativ sennen. Oba wie sent gaunz doll soo wiet, wan wie fausten doonen. Soo, daut wia daut Thema, waut ekj mott rutschaffen. Un dan mott daut woa wie reina woaren. Un ekj well ons, ekj well soo reina to woaren, un ekj well dolla soo woaren aus Jesus. Oba mie fält daut mea, oba ekj well mea von mie selfst oppjäwen. Soo, daut es en, oh jo, daut es en, jo, von de Räd noch. En Jesaja 58, Varsch 6, doa sajcht daut, see deeden fausten, waut de Menschen Frieheit kjrieen. Dit es eena Städ, wua wie kjennen fausten. Wan du doa sitst, somebody es een Sklow benn, dee es irjentwua benn, dan kaust du fausten un bäden, waut dee kaun von de Sklowarie rut, ooda wie selfst. Wie sent een Sklow, wie sent unja Menschen, dee jleewen ons to kontrollieren. Wie kjennen fausten un bäden un daut passieet irjentwaut. Hia een kjlienet Dinkj, waut ekj saj. Dan es daut en Acts 13, Varsch 8, Aposteljeschicht 13, Varsch 8. Doa deeden see fausten un bäden, de Menschen, dee hinja bleewen, waut dee sullen rutkomen schaufen. Dit es eena Städ, wua ekj saj, daut soo väl, dan kom wie toop aus de Grupp. Un waut ekj jleew nich, daut es ekj krakjt soo, ekj jleew nich, daut wie motten 200 Menschen toopkomen, soo de Menschen wälen to prädjen. Okay? Ekj jleew, Gott deit dee wälen. Oba wie kjennen dee hinja bleewen en Krauft rutschekjen, waut dee woaren doonen, daut dan. Menschen haben mie nich jewält toom prädjen. Gott haft mie jewält toom prädjen. Oba aus Menschen woaren een Dach entscheiden, aus ekj soo saul schaufen, dan woa ekj aun de Menschen gonen. Oba waut ekj met dit sajen well, soo väl, dan jleew ekj, jo, Menschen, dee kjennen scheen räden, ooda jo, Menschen, dee kjennen feine Dinja doonen. Dan saj ekj, kaust du komen hia schaufen? Un waut ekj saj, en Aposteljeschicht, wua dee deeden, wan dee Menschen wullen rutschekjen, dee wullen Barnabas un Paulus rutschekjen, dee säden, dee deeden ieescht fausten un bäden. Un kjikjen, aus dit de rajchte Menschen sent. Un jeft Gott an daut aun, un wees Gott an, waut see sullen doonen. Soo, daut es waut wie sajen, mau kloa haben, wan wie wellen haben, waut Gott saul derch irjentwäm schaufen, waut wie nich fa selfst to schaufen doonen, well fausten un bäden, waut Gott ons woat wiesen, aus daut de rajchte Persoon es. Un Gott deit nich bloos derch de Bibel räden, come on, nich? Gott deit räden to ons. Yes. Oba hee brukt sea väl, brukt hee de Bibel. Oba Gott säd nich en Johanes 14, hee wudd en dän Himmel foaren. Un hee wudd de Bibel raufschekjen, soo daut hee wudd emma bie ons sennen. Gott säd, ekj woa en dän Himmel foaren, ekj woa dän Heiljen Jeist rutschekjen, dee woat emma bie ons sennen. Oba daut brukt hee ons Fleesch mea auf, oh, dit es waut ekj noch well von räden. Dit es sea, sea wichtich. Ekj docht des Morjes von, ekj bäd un dan kjikj ekj, dan fruach ekj Gott, wuarom faust du opp eene Städ? Wuarom faust du? Dan säd Gott soo stell, en die es Fleesch un Jeist. Un wan du fausten deist, daut gaunz dollste, waut du aufsajen deist, daut es Fleesch. Because ekj sie wetterlich soo aun Äten jeboren. Ekj well Dach, Nacht äten. Soo, okay, wan ekj Fleesch aufsaj, dan sie ekj dan bie Jeist auf. Moakt daut Senn? Dan sie ekj, du west mau Fleesch aufsajen, soo waut Jeist kaun mau nich passieren. Weetst du, ekj fruach latst mol Gott, wuarom hab ekj noch nich jedocht, waut ekj aules faust? Because daut es schwoa, nich? Oba daut wia mie sest mau, waut ekj mie säd. Hee säd, wan du Fleesch benn wausen deist un Jeist benn wausen deist, woo kaust du, waut disa woat jewennen? Dan mott see disen weinja Krauft jäwen. Un wan ekj disen weinja Krauft jäw, dan woat disa jrata woaren. Soo, daut wia mie soo, dan docht ekj, okay, well, daut moakt Senn. Soo, wan wie noch eemol sajen, wan wie denkjen aun Fausten, dan woa wie denkjen, ons Jeist woat oppjebut woaren, wan wie daut bloos woaren loten. Yes. Jemeenschoft haben met Gott, woaren bäden fa am, ooda nich bäden fa am. Wie woaren bäden, soo daut hee woat ons stoakjen un Krauft jäwen. Soo, ekj jleew, jieda eena von ons, wäa hia bennen es, dee woat jlikjen em Jeist to läwen. Dach un Nacht. Oba emma wada kjript ons Fleesch de Maun un sajcht, nu woa ekj mau mea Kontroll. Nu woa ekj mau mea, nu woa ekj mau mea. Doawäajen es et soo wichtich. Dan hee haft jesajcht, waut passieren woat, wan wie woaren em Jeist läwen, dan woa wie em Jeist waundlen. Wan wie em Jeist waundlen, dan woa wie nich soo läwen aus dise Welt deit. Waut meen ekj met daut? Daut dise Welt deit Angst haben. Wie woaren ons loten von Menschen kontrollieren. Un wie woaren sajen, waut emma Menschen sajen, dan woa wie hupsen. No, wie woaren sajen, waut sajchst du doa? Un weetst du, waut eent es, waut mie een bät interessaunt es, ekj disen Coronavirus, waut nu kjemt. Wie sent soo, wie aus Kjoakj, väle von ons Kjoakjmenschen, wie sent nich reed, om entjäajen to gonen, waut noch aules woat passieren. Wie sent tus un denkjen, na, waut mott soo aules passieren. Wiels Gott sajcht, wie sellen fausten un bäden un kjikjen, waut Gott woat doonen. Wie sitten, wie jäwen aulahaunt, un dan sajcht, disen Wajch, dan jäw wie han, un dan sajcht, disen Wajch, dan jäw wie han. Un ekj jleew, daut es Tiet, wua wie oppstonen. Wie woaren fa dee Freedom, waut Gott ons jejäft haft, woa wie schaufen fa. Yes. Un wie woaren brow sennen. Wie räden jistren von, wie motten brow woaren met ons Gloowen. Soo, ekj kjikj latst een Stunk aun, un kjikj dän Maun mie aun un dan haud hee eene Pizza los. Un dan säd ekj: "Hast du Pizza fa mie?" Ekj mott Pizza jäwen, oba ekj säd: "Hast du Pizza fa mie?" Un hee säd: "Foot nich aun, foot nich aun." Un säd ekj: "Wuarom nich?" Dan haud dee groota Mensch Angst fa Coronavirus. Ekj sull dee nich aunfoten. Ekj säd: "Weetst du noch, wan ekj dee aunfoten doo, dan foot Jesus dee aun?" Nä. Ekj säd: "Waut daut?" Nä. Dee groote Mensch, dee kjikjen mie aula aun, nä? Ekj säd: "Wan ekj dee nich aunfoten doo, dan foot Jesus aun." Un wan ekj jemoakt hab, daut Jesus, wan Jesus sajcht, hee wont en ons un hee woat derch ons schaufen. Oba ekj säd: "Wie jleewen doa nich aun, dan passieet daut nich." See säd: "No, ekj jleew daut nich." Ekj säd: "Ekj lod die aun, Bibel to läsen un kjikjen, waut dee sajcht." Dan fua ekj de Wajch un stald sikj doa, ekj kjeem fresch aun. Un säd: "Un waut jleefst du?" Dan sajcht hee: "Ekj docht, nu jeit et om dee Sach." Un säd: "Waut jleefst?" Dan sajcht hee: "Ekj jleew daut noch nich." Ekj säd: "Hast du mol Galata 2,20 jeläst?" "Oh jo." Okay, ekj säd: "Waut sajcht daut?" Ekj säd: "Daut es eejentlich nich mea ekj, dee doa läft. Daut es Christus, dee waut en mie läwen deit," sajcht hee. Ekj säd: "Wan Jesus en die läwen deit, wan du woascht oppstonen, es wäa fon de Welt?" Weetst du, wie motten een kjlien bät omdreien un sajen: "Wan ekj woa oppstonen, dan woat jesunt woaren, wan Jesus en mie wont." Oba wan wie daut nich jleewen, dan woat daut kjeenmol passieren. Un daut es Tiet, wua wie dietlich Moment von onse makelje Sachen oppstonen un sajen: "Dit woat aundasch woaren." Un daut brukt krakjt ons hia, wua wie woaren aunfangen. Wie woaren sajen, waut emma daut brukt, wie gonen verwoats. Weetst du, daut es eena säd mol to mie, ekj wia noch nich lang bekjieet, un säd: "John, wan du opp Stage steist, dan hast du Macht." "Waut? Waut halpst du?" Dan säd hee: "Jo, daut es soo." Ekj säd: "Wua jleefst du soo daut?" Un mie kjeem daut opp dietlich. Säd hee: "Wan du daut jleefst, daut Jesus en die wont un waut dee Krauft en die bennen läwen deit, wuarom jleefst du dan nich, waut doa bowen es, wan du doa bowen best?" Von dän Dach aun hab ekj daut Bilt gaunz aundasch en mien Läwen jeseenen. Ekj hab nich soone Krauft aus dise Welt haft. Oba ekj hab Krauft, jäajen de beese Macht to gonen. Un daut woat passieren. Na, oh, daut jeit waut soo lang, daut es soo väl wieet. Weetst du, Daniel, dee bäd to Gott, hee wull een Dinkj han, seenen waut Gott am jesajcht haud, un hee fruach Gott: "Woascht du mie daut sajen, waut daut es? Mie fält mea to weeten von die." Un Gott säd nuscht, hee wia stell. Hab jie uk soo Jehova jefeelt, wan jie Gott waut froagen, dan es daut aula stell? Ekj weet nich, ekj froag un froag un froag un froag un daut es aula stell. Weetst du, Daniel, daut wia stell. Oba waut deed hee dan? Hee jinkj opp Kjnees un hee bäd. Hee bäd fa 21 Doag. Fausten un bäden. Hee säd, hee haud nich eene volle Moltiet, de 21 Doag, un kjeen Fleesch eeten. Un dan, wan daut 21 Doag es aun wia, dan kjeem de Enjel un säd, daut aules waut passieet wia. Oba waut doa passieed en dee 21 Doag, ekj jleew, jie weeten daut aula, oba dit es mie wichtich. En de Jeistawelt, doa hauden de Enjel sikj jefajcht. De beese Enjel, uk Gott siene Enjel. Fa 21 Doag hauden dee jefajcht. Un hauden wullt Daniel daut komen sajen, waut doa passieren deed. Oba Daniel kjrieech daut nich, wiels dee fechten sikj doa en de Jeistawelt. Weetst du, daut es waut von die aunfangen es. Enne Städ wie aunhoolen doonen, enne Städ wie bäden doonen, enne Städ wie woaren sajen, wie woaren fausten un bäden, wie woaren kjikjen, waut hia es, dan jäw wie opp. Na, dan woat daut nich Gott sien Wellen sennen. Ekj weet, soone Menschen, dee komen, de Menschen, dee bäden nich, dee haben, oba dee haben veleicht soone, irjentwoo, woo dee, dee bäden eemol fa dee. Oba woat daut nich Gott sien Wellen sennen, wan dee saul jeheelt woaren. Ekj saj nich emma, Gott woat aule Menschen von Doot oppwakjen, aule woaren jeheelt woaren, aul dit, bla, bla, bla. No, oba Gott well Wunda doonen. Oba soo väl well hee Wunda doonen, oba hee kaun nich Wunda doonen, wan wie jäwen noch väl to spenant. Oba waut disa deed, Daniel säd, ekj woa fausten un bäden. Gott haft jesajcht, hee woat mie daut jäwen, un ekj weet, daut hee woat mie daut jäwen. Weetst du, hee deed, ekj weet nich, jieda Dach, daut hee dree mol bäd. Hee säd emma, zemorjes, aum Meddach un zeowes, zemorjes, aum Meddach un zeowes, bäd hee jieda Dach eemol. Un nu säd hee, nu woa ekj noch besonda bäden, because mie fält dise Auntwuat. Un hee deed fa 21 Doag fausten un bäden, dan kjeem de Enjel, säd hee. Un waut ekj jleewen doo, wan Daniel nich haud jefaust un jebät, ekj wunda, aus de Enjel wudd sennen trigj en dän Himmel jefoaren. Wan nich 21 Doag om wieren, dan kjeem noch een Enjel vom Himmel, dan holp dee disem Feind, dan deed hee de beese Enjel to Sied schuwen, soo daut dis Enjel kunn raufkomen un Daniel waut sajen, waut doa passieet wia. Wuarom? Wiels Gott sach, daut dis kjliena Pensel dis aunhelt. Dee jeft nich opp, dee sajcht, ekj woa daut doonen. Gott deed daut. Gott jeft dee daut. Waut ekj well sajen, lot ons aunhoolen sennen. Wan wie ons feelen soo fein, dan woat see rein. See daut, mien Jebäd feelt sikj soo, daut jie bloos bie mie bäden. Woo jie Rest haben. Aus jie bloos bie mie bäden, dan es dit nich wada. Gott, dee hieet ons. Gott well ons daut jäwen. Gott es een Gott, waut sajcht, ekj well fa junt waut haben. Oba väl, wua wie ons oppjäwen dan. Dan woat hee daut doonen. Soo, läs jie dise Jeschicht nu en Daniel. Daut es sea interessaunt. Jie weeten veleicht aul. Daut es interessaunt, waut daut schaufen deit. Weetst du, daut es een jeistlicha Kaumf. Un soo väl dolla wie woaren fausten, wie, oh, daut es een Dinkj. Huh, dit es een grootet Dinkj. Jo, weetst du waut? Soo väl dolla wie fausten dan, soo väl dolla lia wie de Jeistawelt kjanen. Un soo väl dolla wie de Jeistawelt kjanen, soo väl dolla woat de beese Fient aun ons doonen. Oba soo väl dolla woat Gott Krauft haben aun ons. Wan du eemol kjlien best, du deist fausten un bäden, du feelst die opp eemol soo de beese Fient jefangen, kjemt noda to komen, daut es normal. Jesus wia 40 Doag en de Wiltnis, un faust un bäd, oba dee 40 Doag es aun, dan kjeem de beese Fient soo dicht bie, dee stunt ver am un vetald. Because hee wia soo dicht bie biem Voda, un de Jeistawelt es tweschen ons un dän Himmel. Weetst du, Paulus sajcht, hee wia en dän dredden Himmel jenomen worden. De ieeschte Himmel sent de Stierns, waut hia es, de tweede Himmel sent, wua de Jeista bennen sent, un de dredde Himmel es, wua Gott bennen es. Oba wan wie nu aun Gott komen, dan go wie nu aun de Jeista. Daut es nich, waut wie sellen Angst haben, wie sellen brow sennen. Daut sajcht en 1. Johanes 4, sajcht daut, wie sellen de Jeista unjascheeden, wua von Gott komen, wua von beese Fient komen. Woo kjenn wie daut unjascheeden? Wie motten kjikjen, wua dee sent, waut dee doonen. Jo. Dit es sea, sea wichtich. Waut dee 40 Doag jefaust haud, Jesus, dan opp eemol haustich, wia de beese Fient ver am, oba hee haud sikj jefelt met Gott. Hee wist krakjt, woo jäajen dän beesen Fient to gonen. De beese Fient, dee must sien Ziel aunklamen aun dän Vordeel. Un daut es waut wie motten, wan wie woaren nu aun aunkomen. Wan wie woaren nu aun aunkomen, dan woat hee sikj nodren aun ons. Dan woaren Dinja passieren.